Emprender una revolución no es cosa simple. Es dejar atrás todo lo que fue y lo que es y avanzar hacia algo más. Es alterar la historia de la humanidad para siempre. Debemos prepararnos para no ser solo espectadores, sino parte del plan divino de Dios para nuestro mundo. Bienvenidos a nuestra nueva serie Revolución. Emprendedores revolucionarios. El revolucionario espiritual. En Paulus, de geestelijke revolutionair. Yo quiero continuar nuestra serie Ik zal verder gaan met onze thema. basada en el libro de los Hechos, capítulo 17, los versículos desde el 1 hasta el 7. Gebaseerd op Handelingen 17. Por favor, abra vers 1 su tot met Biblia 7. conmigo, el libro de los Hechos, el capítulo 17, la visita, el segundo viaje misionero del apóstol Pablo, Handelingen 17, de tweede reis van de apostel Paulus. viajando desde Filipos, donde fueron encarcelados, Die vanuit Filippus vertrok, waar hij ahora gevangen llegan a genomen la werd. ciudad de Tesalónica. En nu komt hij in Thessalonica. Este nombre fue dado en honor a la esposa. Dit is genaamd uit eer Ese nombre lo llevó la hermana de Alejandro Magno. naar de Y zuster en van honor a Alejandro ella Magnum. se le dio este nombre a esta ciudad. Zo werd die Era naam una de las gegeven. ciudades más importantes a nivel comercial. Si lo encontró, el libro de los Hechos, capítulo 17, los versículos desde el 1 en adelante, dice: Handelingen 17:1. pasando por Anfípolis y Apolonia, llegaron a Tesalónica, donde había una sinagoga de los judíos. Y Pablo, como acostumbraba, diga conmigo, acostumbraba, Zoals gewoonlijk. por favor, diga conmigo, acostumbraba. Zeg met mij zoals gewoonlijk. Cuando uno predica, espera que el que le está escuchando reciba la palabra. Así que yo voy a pedirle que usted conecte conmigo por los próximos 30, 40 minutos. Así que si yo digo brinque, usted se para del... Ik wil dat u zich verbonden voelt met mij. Bueno, ya usted sabe. Dice, y Pablo, como acostumbraba, fue a ellos y por 3 días de reposo discutió con ellos, declarando y exponiendo por medio de las escrituras que era necesario que el Cristo padeciese y resucitase de los muertos, y que Jesús, a quien yo os anuncio, decía él, es el Cristo. Y algunos de ellos creyeron y se juntaron con Pablo y con Silas. Y de los griegos piadosos, gran número, y mujeres nobles, no pocas. Entonces los judíos que no creían, teniendo celos, tomaron consigo a algunos hombres ociosos, hombres malos, y juntando una turba, alborotaron la ciudad y asaltaron la casa de Jasón. Procuraban sacarlos al pueblo. Pero no hallándolos, trajeron a Jasón y algunos hermanos ante las autoridades de la ciudad, gritando: estos que trastornan. La versión interconfesional, la BTI, dice: estos que revolucionan el mundo, estos revolucionarios espirituales han llegado hasta acá. Y estos contravienen o dicen que los decretos de César no son o no deben ser obedecidos, diciendo que hay otro rey, Jesús, y alborotaron al pueblo y a las autoridades de la ciudad oyendo estas cosas. Pablo, el revolucionario espiritual. Paulus, de geestelijk revolutionair. No podemos tener la mínima duda de que Pablo fue totalmente En we un kunnen, revolucionario. we kunnen hier niet aan twijfelen. Pero cuando hablamos de un revolucionario, no estamos hablando necesariamente de una persona que toma las armas. En wanneer we het hebben over een revolutionair persoon, is het niet iemand die wapens neemt. Cuando hablamos de revolucionario, estamos diciendo o cuando hablamos de revolución, estamos hablando de una transformación Wanneer wij het hebben over revolutie, hebben wij het over een verandering. o de un cambio, número 1, radical. Over een radicale verandering. Es un cambio radical porque tiene que ver con la ruptura
ruptura del orden establecido. En dit omdat het te maken heeft met het orde verstoren die op dat moment daar is. Es violento, Het is gewelddadig. es súbito, rápido. Het is snel, plotseling. Aunque muchas veces es el fruto de un proceso que se ha venido desarrollando. Maar vaak ook het resultaat van een proces die iemand ontwikkelt. Entonces decimos Dus wij zeggen que una revolución es un cambio radical. dat een revolutie een radicale Es una verandering is. transformación radical. Een radicale transformatie. Es violenta. Het is gewelddadig. El cambio es violento De verandering is porque gewelddadig. rompe un orden. Want het breekt de Rompe orde. lo establecido. Wat gestabiliseerd is. Fíjense que en el contexto de lo que acabamos de leer, En in de context van wat we net hebben dice, gelezen. ellos dicen que hay otro rey. Is dat ze zeggen dat er een andere koning is. No reconocen el reino de César, Zij erkenden het koninkrijk van Caesar niet. sino que ellos proclaman tener otro rey. Maar ze proclameren dat zij Ellos een andere reconocen God el hebben. reino de uno llamado Jesús. De koninkrijk van Jezus. Y además, ellos contravienen las leyes del César En ze gaan tegen de wetten in van Caesar. y establecen las leyes que pertenecen a los ciudadanos de ese reino. En ze stabiliseren de wetten die horen bij het koninkrijk van Ese es el Jezus. contexto. Por eso decimos que una revolución, En daarom zeggen wij dus dat een revolutie, no aludiendo a promover revoluciones de las armas, en we proclameren niet of promoveren geen gewelddadige met wapens, donde hay derramamiento de sangre, waar er bloed is, pero donde tomamos ciertas características, maar wel een revolutie waar we eigenschappen nemen, como ustedes pueden ver, zoals u kunt zien, los pueblos, especialmente en Latinoamérica, en estos de momentos, volken in Latijns-Amerika op dit moment han venido proclamando o procurando establecer una revolución. zorgen ervoor dat er een revolutie komt in hun land. ¿Cuáles son las razones por las que nuestros pueblos En wat zijn de redenen dat onze volken desean un cambio, een verandering willen, desean una transformación? een transformatie verlangen? Muchos de ellos Velen van hen, porque están cansados omdat ze moe zijn de lo que hasta el día de hoy han estado viviendo. van hetgeen waarin zij hebben geleefd. Están cansados Moe de la corrupción de los gobiernos. van de corruptie van de regeringen. Están cansados de la falta de justicia, Moe van de onrechtvaardigheid. de la impunidad al crimen, la falta de castigo, del Moe juicio, dat er niet gestraft wordt. la falta del orden. Moe dat er geen orde is. Nuestros pueblos están clamando. Onze volken Y yo me hago la smeken. pregunta, En ik stel mij dan de vraag. ¿será que el mundo espiritualmente necesita una revolución? Heeft de geestelijke wereld een Necesita un revolutie cambio. nodig? Een verandering? Espiritualmente necesita el hombre una transformación. Geestelijk gezien heeft de mens een verandering nodig. En la historia In de geschiedenis han habido muchos tipos de revoluciones. zijn er vele soorten revoluties. Hemos visto revoluciones políticas. Politieke revoluties. Me pareció sumamente interesante En ik la vond het- revolución que se produjo en Cuba. Ik vond de revolutie in Cuba heel Me interessant. pareció interesante la vida del Che Guevara, su Het vida leven como van persona. Che Guevara. Zijn leven als Quizás persoon. muchos no sabían que el Che Guevara fue un médico graduado, Maar hij was een dokter, un afgestudeerd, periodista, un escritor, een journalist, een schrijver. y que venía de familia rica. En dat hij uit een rijke familie Y kwam. dar su vida, En hij gaf zijn leven utilizarla procurando encontrar cambios sociales. en zorgde ervoor dat er sociale No verandering estoy kwamen. diciendo que estoy a favor de lo que sucedió, no estoy a favor de las armas, Ik ben niet no estoy a favor del voor de derramamiento de wapens, maar wel sangre. voor de verandering die No kwam. creo que ningún hombre tiene el derecho de quitarle la vida a otro, Want ik geloof dat niemand het recht heeft om het leven te ontnemen van een porque ander. Dios estableció y Want dijo, God heeft gestabiliseerd en no zei, matarás. u zult niet El hombre doden. no puede quitarle la vida a otro, Een mens kan het leven niet ni ontnemen aún van een quitársela a ander. sí mismo. En ook niet die van zichzelf. Pero lo que quiero decir es Maar wat ik wel wil zeggen, que vemos la necesidad del hombre de experimentar un cambio. is dat we een nood zien in de mens om een verandering te Y escuche meemaken. esto. En
En luister goed. Las revoluciones De revoluties han mejorado la calidad de vida de muchos. hebben de levenskwaliteit van velen Pero los verbeterd. revolucionarios espirituales Maar de geestelijke revolutionairs transforman las vidas por la eternidad. transformeren de levens voor de Los eeuwigheid. revolucionarios de este mundo, De los que revolutionairs han van deze provocado un wereld. cambio en la política Degenen die een verandering hebben veroorzaakt in de politiek. o un cambio en lo social Of in het sociaal gedeelte. o un cambio en lo tecnológico Of in het digitale. o un cambio en lo Technologische. económico Of economische. han mejorado la calidad de vida de la gente. Hebben de levenskwaliteit en esta verbeterd tierra. van de mensen hier op Pero los aarde. revolucionarios espirituales, Maar de geestelijke como es el caso revolutionairs. del apóstol Pablo, Zoals de apostel Paulus. no solo cambiaron vidas temporalmente, Veranderde hij niet alleen lo cambiaron por la levens eternidad, tijdelijk, maar eeuwig. trascendieron, impactaron las vidas de otros, Zij hebben de impact gebracht in de levens no solo van anderen. mientras vivían en la tierra, En niet alleen terwijl ze op sino que aarde lo leven, prepararon maar ze hebben hen voorbereid por la eternidad, voor de eeuwigheid. porque creemos Want wij geloven que Dios no es Dios de dat muertos, God niet een dood is van doden, sino Dios de vivos. maar een God van Por eso levenden. nosotros en nuestras oraciones, En daarom zeggen wij in cuando onze clamamos gebeden, a Dios, wanneer wij smeken tot le God, decimos Dios de Abraham, zeggen wij God van Dios de Abraham, Isaac God van y Isaac Dios de Jacob. en God van El Jacob. Señor Jesucristo en una discusión con los saduceos, De Heere Jezus in een discussie quienes met no Sadduceeën, creían en la vida eterna, die niet geloofden in het eeuwige quienes leven no creían en la manifestación de lo en sobrenatural, de manifestatie van het ni en los bovennatuurlijke ángeles, of in de engelen, Jesús les dice a ellos, zegt Jezus tegen hen, Dios no es Dios de muertos, God is geen God van sino doden, Dios de vivos. maar God van Por eso levenden. dicen Dios de Abraham, Daarom zeggen ze God Dios van de Abraham, Isaac Isaac y Dios de Jacob. en Jacob. ¿Sabe usted por qué? Weet u waarom? Porque ni Abraham, Want Abraham, ni Isaac, nog ni Isaac, Jacob nog están Jacob muertos. zijn dood. Dios no es Dios de muertos, God is geen God van sino doden, Dios de vivos. maar een God van Cuando levenden. un revolucionario espiritual Wanneer een geestelijke revolutionair cambia, een verandering transforma, brengt, een transformatie impacta brengt, la vida del otro, impact brengt no in het solo la leven van een cambia ander, temporalmente, verandert hij die er niet sino alleen que lo afecta tijdelijk, por la eternidad. maar door de eeuwigheid. Lo que usted y yo estamos viviendo en este mundo Wat u en ik nu meemaken op es deze una wereld experiencia terrenal, is een aardse pero usted y yo ervaring. somos eternos. Maar u en ik zijn Usted y eeuwig. yo somos Wij eternos. zijn eeuwig. Su vida no está limitada a este mundo. Uw leven kent geen Usted limiet. tiene una vida espiritual. U heeft een geestelijk El día que su leven. cuerpo deje de De funcionar, dag dat uw lichaam stopt met usted seguirá functioneren, con vida. zult u uw leven Por eso la blijven. palabra de Dios dice, está Daarom establecido para el hombre Zegt het woord que éste muera una sola dat vez, de mens één keer pero después sterft, viene el juicio. maar daarna komt de berechtiging. Llegará el día donde el cuerpo vuelva al polvo, De dag zal komen dat het lichaam weer pero el stof wordt, espíritu vuelva a Dios maar quien de lo dio. geest naar God terug Un día tendremos que presentarnos, Op een dag moeten wij como dice voorkomen, Apocalipsis capítulo zoals 21, Openbaringen y yo 21 vi a zegt. los muertos grandes y pequeños En de ik pie zag ante De Dios, doden, groot en klein, voor God y los staan. libros fueron En abiertos, de boeken werden y geopend. cada uno fue juzgado En por lo één que ieder estaba escrito werd en los berechtigd libros. door hetgeen dat geschreven stond. Los que cambian vidas Degene die leven no lo hacen por un tiempo temporal, doen ze het niet voor iets no tijdelijks lo hacen por un tiempo pasajero of voor ni efímero, zomaar een sino que tijd. estamos incidiendo, Maar we zijn aan estamos het werk. impactando We brengen een vidas impact por la eternidad, door de eeuwigheid. desde ahora Vanaf nu y hasta la eternidad. voor de eeuwigheid. ¿Cuántos pueden decir amén? Déjenme compartir con ustedes, Staan we toe met jullie. en primer lugar, Ten eerste cómo nosotros, te delen hoe wij, ¿por qué estamos hablando acerca de que el que cambia una vida lo hace por la eternidad? en waarom wij zeggen dat wanneer iemand een leven verandert, dit voor de eeuwigheid is. Todo revolucionario primero tiene que experimentar
Elke revolutionair dient eerst una revolución personal. een persoonlijke revolutie te Pablo ervaren. no pudo ser un revolucionario espiritual Paulus kon geen geestelijk revolutionair worden sin él mismo haber sido cambiado, zonder dat hij eerst sin él veranderd mismo werd. haber sido transformado. Zonder dat hij eerst El getransformeerd apóstol werd. Pablo Apostel tuvo él Paulus mismo que experimentar un cambio en su moest vida. zelf een verandering meemaken in zijn La leven. historia de Pablo la encontramos en el capítulo 9 del libro de los Hechos, En het verhaal van Paulus kunnen wij in donde Handelingen Pablo vinden. mismo Handelingen comparte 9. su propia experiencia, Waar hij zijn eigen ervaring cómo deelt. él fue cambiado, Hoe hij veranderd cómo él werd. fue revolucionado, Hoe er een revolutie kwam Cómo in él zijn fue leven. restaurado. Hoe hij hersteld El apóstol werd. Pablo le da tanta importancia a ese cambio, a esa experiencia, Apostel Paulus hecht zoveel waarde aan die ervaring en verandering, que el libro de los Hechos él lo compartió 3 veces. dat hij het boek van Handeling 3 keer Lo compartió delante de reyes, heeft gedeeld voor koningen, lo compartió delante de otros, voor gente anderen, comunes. normale En mensen. 3 gewone. ocasiones Pablo quiso compartir su propia experiencia. Hij wilde zijn eigen ervaring op 3 verschillende manieren Y de la delen. propia experiencia de Pablo quiero mostrarle algunas cosas importantes. En van zijn ervaring wil ik u belangrijke dingen tonen Recuerde, vandaag. usted solo puede ser un revolucionario espiritual. U kunt alleen een geestelijke Usted solo puede ser un revolutionair zijn, transformador de vidas. een levensveranderaar. Usted solo puede capacitar, catapultar gente por la eternidad. Mensen Usted helpen, usted hoop puede brengen. cambiar la vida U kunt het de leven otro veranderen si usted van primero anderen ha sido cambiado. als u eerst Si usted primero ha veranderd sido bent. regenerado. Als u eerst Si usted hersteld primero ha bent, sido vernieuwd. revolucionado por el Evangelio de Jesucristo. Als u eerst een revolutie Usted no hebt puede ervaren cambiar door het la vida de evangelie. otro U kunt si niet het usted leven mismo no ha sido cambiado. van anderen veranderen als Si u usted niet mismo eerst no ha sido veranderd bent. impactado. Así que la primera condición para convertirnos en transformadores, revolucionarios o revolucionadores de vidas Dus de eerste voorwaarde om es revolutionair que te usted zijn mismo haya sido is cambiado. dat u zelf Se veranderd atreve a darle un bent. codazo al que está a su lado, dígale, tú Durft tienes u que ser tegen cambiado. degene te zeggen, u Tú dient tienes que eerst ser veranderd te revolucionado worden. primero. U dient eerst een revolutie te ervaren. Si tú no lo experimentas, Als u dat niet ervaart, no podrás dar a otro dan kunt u een ander niet geven lo que tú mismo no tienes. wat u zelf niet hebt. En el capítulo 9, In hoofdstuk en el 9 capítulo 22, versículo 6, en 22 vers y en el 6 capítulo 26, versículo 12, en hoofdstuk 26 el apóstol 12 Pablo 3 veces narra su historia. vertelt apostel Paulus 3 Y keer es zijn interesante porque cuando usted la compone todas, verhaal. Want wanneer u ze allemaal bij elkaar brengt, se is dará het cuenta interessant. que en algunas de ellas añade algún aspecto interesante que quizás omitió en el otro. Dat hij er aspecten bij Es lo que voegt. se llama en la Biblia textos paralelos. En dat heet parallele Los teksten. textos paralelos lo que sirven es para darnos una visión completa. En dit zorgt ervoor dat we General. een complete visie krijgen. Lo primero que yo veo Het eerste wat ik zie es que la Biblia dice que Pablo iba con el fin de apresar a los que predicaban el De Evangelio. Bijbel zegt dat Paulus heen ging met het doel om mensen gevangenen te nemen. Yo sé que usted conoce la vida pasada de Pablo. En ik weet dat u het oude Pero lo leven que me van llama la Paulus atención kent. es- Maar wat mijn aandacht trekt, Dice en primer lugar ten eerste, que todos fueron envueltos por la luz. dat ze allemaal omringd werden door een licht. No solo Pablo. Niet alleen Paulus. Muchas veces creemos que este impacto, esta revelación solo fue para Pablo. Y no. Want vaak geloven wij dat het alleen voor Paulus was, die En el openbaring. capítulo 26 dice que todos no solo vieron, sino que fueron envueltos por una luz. In hoofdstuk 26 staat er dat ze allemaal omringd Y en el werden door een capítulo licht. 22 dice que todos cayeron. En in hoofdstuk 22 dat ze allemaal op de El grond impacto vielen. fue tan De fuerte impact was zo groot que todos cayeron. dat ze allemaal op de Y lo grond que yo vielen. veo en esto En wat ik zie, es el intento de Dios de alcanzar a todo el mundo. is dat God heel de O wereld sea, wil Dios verlossen. no tiene hijos preferidos. God kent geen lievelingskinderen. Vamos, dígale al que está a su lado, Dios no tiene nietos. Zeg tegen degene naast je, God heeft geen Solo kleinkinderen. tiene hijos. Alleen kinderen. Veo el intento de Dios por alcanzarlos a Ik todos. zie Gods bedoeling om ons allemaal te Todos rijden. fueron envueltos por una luz. Ze werden allemaal omringd door een licht. Todos cayeron. Ze vielen El allemaal op de grond. impacto fue tan De fuerte impact was zo que todos groot cayeron. dat ze allemaal op de grond Dice, vielen. y todos escucharon la voz. En ze hoorden allemaal Hello. de stem. Todos escucharon la voz. Ze hoorden allemaal de stem.
Pero dice, pero no le entendieron. Maar ze begrepen het niet allemaal. El único que le entendió fue Pablo. De enige die het wel begreep was Paulus. Pero Dios le habló a todos. Maar God sprak tot hen La luz le allemaal. envolvió a todos. Het licht werd Todos fueron impactados y allemaal cayeron. omringd door het licht. Con En un ze vielen op impacto de grond. radical, Een radicaal súbito. impact. impactante. Snelle impact. Pero no todos le entendieron. Maar niet allemaal Yo me hago la begrepen het. pregunta, ¿cuántas veces Dios ha hablado a tu En vida? ik stel u de vraag, hoe vaak heeft God gesproken tot uw leven? Pero no la has entendido. Maar u hebt hem niet begrepen. No has entendido lo que Dios ha U heeft venido tratando niet contigo. begrepen wat God u vertelt. Hello, Hello. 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 De muchas maneras habla Dios. Op verschillende manieren praat God tot ons. En el momento en que el apóstol Pablo En op dice, het moment cae, dat de apostel Paulus op de grond y oigan valt esto, y le reconoció como Señor. en hem erkende als de Heer, Mire lo que pasó. kijk wat er gebeurde. Desde el momento en que Jesús le reconoce y le dice, ¿quién eres? Vanaf het moment Dígalo conmigo, Señor. dat Paulus zegt, ¿Quién wie eres? bent u, Heer? No los oigo. ¿Quién eres? Wie bent ¿Sí está u, mejor? Heer? ¿Sabe lo que pasó? Weet u wat er Que a gebeurde? partir de ahí, Dat vanaf dat moment Pablo siguió escuchando la voz de Dios. Paulus de stem van God bleef horen. De los demás nunca más oyeron la voz de Dios. De anderen stopten het Pero met cuando horen. Pablo lo reconoció como Señor, Maar toen Paulus hem erkende als Heer, siguió escuchando la voz de Dios. bleef hij de stem van God horen. Y el Señor le dio promesas. En de Heer gaf Y hem empezó a beloftes. revelarle su propósito, En begon zijn diciéndole, liefdesbrief para te esto te he openbaren. creado, En zei, te he hiervoor llamado, heb vas ik a jou ir delante de reyes. geschapen en geroepen. Je zal voor koningen komen. ¿Sabe lo que pasa cuando alguien es revolucionado, Wat er gebeurt wanneer er een transformado, revolutie komt in je leven. cambiado, Wanneer je getransformeerd impactado wordt por la vida del Espíritu Santo? door het leven van de Heilige Geest? Yo veo que su vida espiritual es despertada, Sí. resucitada, Dat er een opwekking komt vivificada. in het geestelijk El leven. hombre espiritual que estaba muerto es geestelijke mens vivificado por el die dood poder del was, Espíritu Santo. Wordt opgewekt door de Heilige Geest. Póngale queso a esto, por favor. Luister goed alsjeblieft. Yo voy a tratar de explicar lo increíble, Ik zal proberen uit te leggen lo glorioso, lo maravilloso que es que acontece. hoe glorieus het is wat er gebeurde. El hombre espiritual De geestelijke mens que estaba muerto die dood was, es vivificado. krijgt leven. Cuando yo veo la vida de Pablo, Wanneer ik kijk naar het es una leven van clara Paulus, ilustración, is hij een duidelijke es un illustratie, claro ejemplo een voorbeeld de lo que sucede con todos van wat er gebeurt. los que han sido cambiados, tocados, ministrados por el Iedereen Señor. die veranderd is door de Heer. Es que las dos, y escúcheme bien, las dos dimensiones de Pablo. De twee dimensies van Paulus. No quiero hablarle de cosas surreales, pero déjeme explicarle. Ik wil u uitleggen. Veo que el aspecto, la dimensión espiritual Ik zie dat de geestelijke de dimensie Pablo, van que Paulus, estaba muerta, die dood was, es vivificada o fue vivificada. weer leven krijgt. El hombre desde su creación, De mens vanaf zijn schepping, el hombre desde su creación, vanaf zijn schepping, cuando Dios crea al hombre, toen God de mens schiep, toma polvo de la tierra nam hij stof, y sopla aliento de vida. aarde en blaast daar Cuando Dios leven dice in. hagamos al hombre a nuestra imagen y semejanza, Dus wanneer God zegt laten wij de mens maken naar ons eigen beeld dice y señoré, en laat hem regeren, señoré. laat hem ¿Quién regeren. iba a señorear? Wie zou dan regeren? El hombre. De mens. Fíjese, Dios God como rey, als koning, miren, los reyes de la tierra de koningen van de aarde, captaron de Dios que la constitución de un reino zagen van God es la palabra de su rey. dat wat telt bij een koning is Lo que zijn quiere woord. decir
Dat wil que zeggen, lo que un rey dice wat een koning zegt, se vuelve ley. wet wordt. Cuando un rey habla, Wanneer een koning su palabra spreekt, nunca puede volver atrás. zijn woord kan nooit teruggekeerd No se worden. puede invalidar la palabra del rey. Het woord van een koning En kan un je reino, niet terugkeren. dice, estos revolucionarios Deze que revolutionairs trastornan el mundo entero, een oproering brengen también in de han wereld, llegado hasta acá zijn diciendo ook hier gekomen que hay om te otro zeggen rey dat er een andere koning is. y que hay otras En leyes. andere wetten. El rey De koning del que Pablo predicaba, waarvan Paulus sprak, Jesús, y Jezus, de su reino, en van zijn en ese koninkrijk, reino, in die koninkrijk Dios es el rey is God y la koning. palabra de Dios En het woord van se God vuelve ley. wet. No puede volver atrás. Je kan niet terugkeren. Un claro ejemplo lo vemos en la historia de Daniel. En een duidelijk voorbeeld zien wij in het leven van Cuando Daniel. el rey Darío, amigo de Daniel, uno de los koning Darius, sátrapas, vriend uno van de los Daniel, senadores, uno de los een gobernadores, van de gouverneurs, su amigo íntimo, zijn vriend. pero el rey vriend. Darío estableció una ley Maar diciendo koning Darius die que no se stabiliseerde een wet podía hacer oración a otro en Dios zei dat je geen gebed que kon no fuera opheffenen su aan een andere estatua god y a su Dios. dan zijn evenbeeld, naar zijn beeld Pero Daniel, en zichzelf. un hombre de otro reino, Daniel, een man van Un een hombre ander fiel al koninkrijk, Señor, een trouwe God, un hombre que oraba 3 veces al día, según el corito de escuela dominical, bad. dice que oraba abriendo las ventanas mirando hacia Jerusalén, Hij bad siguió orando. en bleef bidden. Y esto causó que el rey, En dit veroorzaakte dat de dice, koning, aunque trató hasta la noche, trabajó hasta la noche ook al heeft hij tot de nacht geprobeerd para librar a su amigo Daniel, om zijn vriend Daniel pero no te pudo bevrijden, invalidar su kon palabra. hij zijn woord No niet pudo invalidar. terugkeren. Cuando un rey da una orden, Wanneer ni el mismo rey la puede invalidar. Wanneer een koning iets zegt, kan El het niet mismo meer rey no teruggekeerd puede volver worden. atrás. Niet eens hij zelf kan Así que achteruit. cuando Dios dijo, Dus wanneer God zegt, hagamos al hombre laten wij de mens y maken señoree en el laten hem hombre, regeren, su palabra no puede volver atrás. zijn woord kan niet meer achteruit Eso lo que gaan. quiere decir que Dios mismo Dit wil zeggen dat God se zelf excluyó. zichzelf buitensloot. A partir de ahora, Vanaf nu el hombre tendría autoridad, zal de mens autoriteit derecho kennen, legal legale de recht regir en el mundo om físico. te regeren in de fysieke wereld. ¿Qué es el hombre entonces? En wat is dan de mens? Es la pregunta que se hace el escritor de los Salmos en el capítulo 8 cuando dice, ¿pero qué es el hombre? Het is de vraag die David zichzelf stelt. Wat is de mens? Oh Jehová, Señor Oh God, nuestro, onze God. cuán glorioso es tu nombre en Hoe glorieus toda la tierra. is uw naam in heel Cuando de veo los cielos, Wanneer ik de hemel obra zie, de tus dedos, werk van uw la handen, luna, las estrellas que de tú maan, formaste. de sterren die u heeft gevormd. El versículo 5 dice, digo yo, ¿qué es el En vers hombre? 5 dan zeg ik wie Para is que de mens tengas de él memoria. dat u aan hem denkt. Y el Hijo del Hombre, para que lo En de zoon visites. van de mens dat u hem bezoekt. ¿Qué es el hombre? Wie is de mens? El hombre es De mens la is composición de un cuerpo de mens bestaat uit een lichaam con espíritu. met geest. Es un cuerpo Het bestaat con espíritu. uit een lichaam met geest. Hasta aquí estamos muy bien, ¿verdad? Déjeme decirle cómo Dios hizo al hombre. En ik zal u vertellen hoe God de Tomó mens schiep polvo de la en tierra hem aarde van e hizo un stof van de muñeco. aarde en maakte Pero eso era el estuche. hem. Maar dit was slechts de Importante, buitenkant. Wat belangrijk is, si el estuche se daña, want als die kapot gaat, el espíritu tiene que irse. dan moet de geest weg. Dígale al que está a su lado, cuida tu cuerpo. Zeg tegen degene naast je, zorg Es el voor je templo del lichaam. Espíritu Het Santo. is de tempel van de Si Heilige el, Geest. si el cuerpo se daña, Als de tempel por kapot eso la Biblia gaat, dice, el que destruya el cuerpo, Dios lo va a destruir a él. daarom zegt de Bijbel, als je niet voor je tempel zorgt en die vernietigt, zal God jou vernietigen. Así que cuida tu cuerpo. Dus zorg voor je tempel, Ahora, voor je lichaam. Mire dos cosas importantes acerca de cómo Dios le dio el Espíritu. En kijk naar 2 dingen, hoe de mens de geest En el heeft. libro de Génesis In Genesis vemos a Dios zien wij God que todo lo que crea lo hace por el poder de su palabra dat alles wat hij
maakt, doet hij door middel van het woord. se utilizan dos palabras En- para la palabra crear. En 2 woorden worden gebruikt voor het creëren van Una iets. palabra es Een woord is para crear a partir de algo. om vanaf iets Por te ejemplo, creëren. y dijo Dios, En God produzca la tierra. Produceer het land. Aquí Dios no está creando de la nada. Hier creëert God niet Aquí zomaar Dios está iets. creando de algo que ya había creado. Hij creëert iets van Produzca van la iets wat er tierra. al was. Laat het land Produzcan las produceren. aguas peces. De wateren, vissen. Produzca la tierra árboles. Het land, bomen. Que dé su fruto. Die zijn Y que su vruchtbaar. semilla esté en su fruto. En dat de zaad er is. Cada vez que Dios iba a crear algo, Telkens als God iets ging creëren. teniendo como materia prima algo, En hij had als utilizaba una palabra específica en hebreo. Pero gebruikte hij cuando het Dios fue a keuzewoord. crear al hombre, Maar toen hij de mens schiep, utilizó otra palabra. gebruikte hij La een palabra en ander hebreo woord. bara, Bara. que quiere namelijk. decir crear de la nada. Dat wil zeggen creëren Pero uit het lo niets. interesante es Maar het interessante que is Dios dijo dat God para zei crear a los árboles, om de bomen te a los schapen, animales, de dieren, Dios dijo produzca la tierra. zei God produceer het Cuando fue a land. crear los peces, Toen hij de vissen dijo gemaakt had, produzcan las zei aguas. hij produceerde Pero cuando wateren. fue a crear al hombre, Maar toen hij de mens schiep, Dios no habló a otra cosa, sprak God sino niet met que iets Dios se anders, habló a sí mismo. maar hij sprak Y tot dijo zichzelf. Dios, En God zei, hagamos. laten wij. ¿Sabe cuál fue la materia prima que Dios Weet tomó u para wat crearte de a ti? materie was dat God gebruikte om u te Dios se maken? habló a sí mismo y de sí, Sprak tot zichzelf. hagamos al hombre de Zei, nosotros, laten wij de a mens nuestra maken uit imagen, ons, naar a ons nuestra evenbeeld, semejanza. naar ons El evenbeeld. parentesco entre el hombre y Dios, o Dios y el hombre, En de mens en o de God, Dios para con el hombre, no es físico, dat wij op God lijken is niet fysiek. es espiritual. Het is geestelijk. Por dat eso wij op Dios God dijo, lijken. hagamos, Daarom zei God, saquemos de laten wij. nosotros, porque Dios es espíritu. Want God is geest. Lo segundo interesante que vemos ahí Het tweede wat es interessant que is, dice en el capítulo 2, is dat er in hoofdstuk 2 staat. Ruah, sopló Dios En hij espíritu. blies geest, leven. Nosotros confundimos muchas veces En vaak verwarren wij ons y pensamos que en este acto en denken wij lo que Dios hizo fue soplarle a Adán. dat wat God deed was No, no, blazen no, op Dios Adam. no le sopló a Hij Adán. blies niet op Dios Adam. sopló a Adán. Hij blies Dios Adam sacó a uit. Adán de sí mismo. Hij bracht Adam uit zichzelf. Estamos comenzando. We zijn net aan het No se me beginnen. despegue porque se me puede confundir en el camino. Dios no le sopló a Adán. God blies No era niet que op Adán Adam. estaba fuera. Het was niet dat Adam buiten Adán was. estaba dentro. Adam was binnen Y in Adán God. salió. En Adam ging naar buiten. Sopló de Dios. God blies. Cuando Dios dijo hagamos, Toen God zei laten se habló a wij. sí mismo, a la Santa Sprak Trinidad, Hij tot zichzelf de Sopló. drie-eenheid a Adán. en blies Adam Adán uit. salió de Dios Adam kwam uit God para ocupar, para llenar el estuche. om de tempel, om het lichaam Por te eso vullen. en el libro de los Salmos 8, Daarom in Psalm ¿qué es el hombre? wat is de mens? ¿Qué es el hombre? Wat is de mens? El hombre es la composición De mens is een de samenstelling. cuerpo y espíritu. Van lichaam en geest. El hombre es la conjugación De mens de algo físico y de algo Samenstelling espiritual. van iets fysiek en El iets hombre es la geestelijks. combinación. De combinatie. El hombre tiene dos dimensiones. En twee dimensies. Por eso cuando el hombre muere, cuando el Daarom hombre wanneer die peca, sterft, aunque sigue con vida física, ook al blijft hij met fysiek ha leven, muerto is hij espiritualmente. geestelijk No dood. tiene vida. Hij kent geen Pero geestelijk cuando una leven. persona se encuentra con el Maar Señor, wanneer iemand een ontmoeting krijgt met de Heer, como lo sucedió al apóstol Pablo camino a zoals Damasco, bij apostel Paulus onderweg naar y le Damascus, reconoce como Señor, en hij hem erkent ¿quién als eres, Heer. Señor? Heer, wie bent A u? partir de ahí Vanaf dat moment recibe vida. Krijgt A hij partir de ahí su vida geestelijk leven. espiritual se activa. Zijn geestelijk A partir de leven ahí wordt geactiveerd. continuará escuchando y viendo a Dios manifestado en su vida. Hij bleef God Oh, horen gloria al en nombre zien del wat Señor. gemanifesteerd A wordt in zijn partir de leven. ese momento tiene Vanaf dos dimensiones. dat moment heeft hij twee dimensies.
¿Qué es el hombre? Wat is de mens? Para que tengas de él memoria. Zodat u aan hem denkt. Y el Hijo del Hombre para que lo En de visites. zoon van de mens dat u hem bezoekt. Y si está parado, siéntese. Als Si u está staat, parado, ga maar zitten. siéntese por lo que le voy a decir Ga ahora. maar zitten, want ik ga het volgende zeggen. ¿Qué es el hombre? Wat is de mens? Para que tengas de él memoria. Zodat u aan hem denkt. O el Hijo del Hombre para que lo Of de visites. zoon van de mens, zodat u hem En el bezoekt. original dice, In het le originele staat hiciste un poco más pequeño. En nuestra traducción se tradujo los ángeles. Pero en el original la palabra que aparece ahí es la palabra Elohim. Het Le woord- hiciste más pequeño que a Dios. Wat komt als antwoord voor deze vraag is, u heeft hem kleiner gemaakt dan ¿Qué God. es el hombre? Wat is de mens? Fuimos creados a su imagen y We a su zijn semejanza. geschapen naar zijn evenbeeld. La palabra de Dios se volvió ley Het woord van God werd wet. y señorén. En laat hen regeren. Rijan. Dios excluyó God sloot zichzelf buiten. y depositó toda autoridad En gaf alle autoriteit sobre el hombre. aan de mens. Si le va a dar el aplauso al Señor, déselo fuerte. ¿Quién mejor que el apóstol Pablo Wie beter dan de apostel Paulus para hacer una comparación? om een vergelijking te Fíjense que maken? varias veces Pablo hace una comparación Want vaak maakt Paulus zelf een entre el vergelijking primer Adán tussen de eerste Adam y el segundo Adán, que es Cristo. en de tweede Adam, wat Christus is. El primer Adán De eerste que Adam pecó, die zondigde, pero el segundo Adán. maar de tweede Por Adam, eso yo les digo, daarom zeg ik, los revolucionarios de espirituales geestelijke han revolutionairs sido vivificados no por el primer Adán. zijn opgewekt niet door de eerste Adam, Porque déjeme decirle, want laat me u zeggen, todo esto es verdad. dit allemaal is waarheid. Pero la Biblia dice que se perdió la imagen de Dios cuando el hombre pecó. Maar het beeld van God raakte Pero déjeme hacerle una pregunta. weg toen de mens zondigde. Maar ik stel een vraag. ¿Fue glorioso lo que Dios hizo? Was het glorieus wat God deed? ¿Es el hombre la corona de la creación? Is de mens de kroon van de ¿Es el schepping? hombre el brillo de todo lo creado? Of het meest Es la corona. van alles? ¿Es la gloria de la creación? Het is de glorie van de schepping? Pues si la primera creación en Adán Als de eerste schepping in más Adam gloriosa es la que es en Cristo glorieus was, dan is Jesús. het nog glorieuzer degene die in Christus Pablo is. hace una comparación entre el primer Adán y el segundo Adán, Paulus maakt de vergelijkenis tussen de eerste diciendo, en de el tweede primer Adam. Adán fue glorioso. En zegt, de eerste Adam Lo que was Dios hizo glorieus. contigo en el Wat primer Adán fue glorioso. God met u deed, Fuiste de eerste creado a Adam was imagen de glorieus. Dios. U bent gemaakt naar Fuiste het creado a evenbeeld- semejanza de Dios. naar het evenbeeld van God. La materia prima para Dios crearte fue cuando tomó de sí mismo, En het basiselement te van God sopló. om u te maken was te zichzelf. dio vida. Hij gaf u leven. Pero todos conocemos la historia, Maar we kennen allemaal het verhaal cómo el wel. hombre pecó Hoe de mens y zondigde. perdió la imagen de Dios. En het evenbeeld van God verloor. Pero mire cómo el apóstol Pablo lo describe Maar ahora. kijk hoe de apostel Paulus Dice- het nu beschrijft. Por el primer hombre Hij zegt, door de eerste mens entró el pecado kwam de zonde. y por el pecado En door de zonde entró la muerte. kwam de dood. Y la muerte En de dood pasó a todos los hombres ging naar alle mensen. porque todos los hombres Want alle mensen pecamos. hebben gezondigd. Hace ahora un antagonismo, una comparación entre lo uno y lo otro En hij vergelijkt nu hetgene met een ander. para decir, Om te zeggen, si el primer Adán als de eerste Adam fue glorioso, glorieus was, déjeme decirle laat que me u más dan zeggen glorioso dat nog glorieuzer. ahora no fuimos creados a imagen y semejanza de Dios. Nu zijn we niet geschapen naar evenbeeld Ahora van Dios God. mismo, Nu God en la zelf, persona de in de Jesucristo, persoon van Jezus, ha venido a morar, is gekomen ha venido a om te habitar, wonen, ha venido a ser om te zijn el centro de tu vida. het middelpunt van uw No, leven. no fue que tú fuiste a imagen y semejanza de Dios. Het was niet dat u gemaakt werd naar Es que el evenbeeld van Señor God. dice, he aquí yo estoy a la puerta y Maar llamo. hij zegt, hier ben ik aan de Si deur. alguno abre la puerta de
de su corazón, Als iemand de deur yo van voy a zijn hart entrar. opent, zal ik ¿Sabe lo que binnentreden? sucedió cuando tú te encontraste con Weet je Cristo? wat er gebeurde toen u een Que ontmoeting Cristo kreeg mismo met vino a Jezus? habitar. Dat Jezus kwam Vino a wonen in sentarse. u. Hij kwam Tú has venido a zitten ser el tabernáculo, in u. U bent de el tabernakel. templo, De tempel. la casa de Dios. Het huis van Y Dios God. ha venido a ser morada. God is komen Dios ha wonen in venido u. a ser habitación. Hij is komen Dios wonen ha in venido u. a ser el habitante dentro de tu templo, que es Inwoner tu cuerpo. van uw lichaam. Uw tempel. Ahora entiende usted por qué él dijo, Begrijpt u nu waarom hij zei? es necesario que yo me vaya. Het is nodig dat ik heen ga. Es bueno que yo me vaya. Het is goed voor jullie dat ik wegga. El Señor Jesucristo De Heere Jezus desarrolló su ministerio más o menos ontwikkelde zijn bediening en 3 años. circa 3 jaar. A partir de su bautismo, Vanaf zijn doping, inició su ministerio zijn terrenal. doop, startte hij met zijn bediening. Vivió como un hombre. Hij leefde als een mens. ¿Sabe usted por qué? En weet u waarom? Porque solo el hombre tiene el derecho legal. Want alleen de mens kent de legale recht. Un cuerpo Een lichaam con espíritu. met geest. Ningún espíritu tiene derecho a habitar ni a manifestarse en este mundo. Geen enkele geest heeft het recht om zich te manifesteren op deze aarde. Se lo vuelvo a repetir. Ik zal het herhalen. Ningún espíritu tiene derecho legal. Geen enkele geest kent legale recht. Ninguna manifestación espiritual de las tinieblas en este mundo es legal. Geen enkele geestelijke manifestatie is legaal. Yo sé que usted puede estarse pensando o preguntando, En ik weet dat u zich misschien afvraagt, pero pastor, maar voorganger, una cosa es lo que usted dice, het ene is wat u zegt pero otra es la que yo estoy viviendo. en het andere is wat ik meemaak. Hay gente que tienen opresiones, En ja, er zijn mensen die opressies Visitaciones. meemaken, bezoekingen, manifestaciones. manifestaties. Hace poco me escribió alguien, creo que de España, preguntándome acerca Kort geleden kreeg ik een bericht van Spanje, de iemand un die ser vroeg querido que había partido over een dierbare die y que overleden estaba was. teniendo manifestaciones con esas características de ese espíritu. En dat hij manifestaties kreeg Y que alguien le van die había geest. dicho En dat iemand zei que era ese ser querido, dat het die dierbare was, está establecido maar het is gestabliseerd para el hombre que muera una voor sola de mens vez. dat hij 1 keer sterft. Y después de esto, En na dit, el juicio. de berechtiging. Hebreos 9:27. Hebreeën 9, Lucas 27. capítulo 16. Lucas 16, La historia het verhaal de Lázaro y el rico. van Lazarus en de rijke man. Donde el rico le dice, Lázaro, Waarin de rijke man zegt, Lazarus, pasa tu dedo por el agua y ven, pásalo por mi lengua. leg je vinger boven het water en daarna in mijn mond. Y donde el rico dice que clamaba, Padre Abraham, En dat de rijke smeekt voor de vader Abraham. permite que Lázaro venga. Sta toe dat Lazarus komt. No se puede. Maar dat kan niet. No pueden pasarlo de este mundo, Je kan het niet van deze wereld pero envía a mi naar een familia, andere. Maar stuur mijn envía a familie. mis hermanos. Stuur mijn broers. Si alguien se levanta de entre los muertos y le anuncia, Als iemand opstaat tussen de doden en hem aankondigt. no se puede. Dat kan niet. Ni pueden los que están vivos En ook niet degene die comunicarse levend con los zijn, muertos, kunnen ni los muertos contact comunicarse hebben con met los de vivos. doden. Of de doden met de levenden. Algo nos separa. Iets scheidt Ahí ons. dice, una cima nos separa. Iets scheidt ons. Hay un abismo que nos separa. Iets wat ons scheidt is er. Estoy tratando de hacerte entender En ik probeer u te para laten que te pares sobre la begrijpen, palabra de Dios, zodat u opstaat para in que het woord cuando van tú God. sientas influencias Dat espirituales, wanneer u tú geestelijke tengas el conocimiento, ervaringen krijgt, u tú tengas la kennis fe, hebt, het geloof. porque la fe se basa en el conocimiento. Want geloof wordt Si no hay gebaseerd op de conocimiento, kennis. no hay fe. Als er geen kennis is, Pero is er ahora geen
que tú gelooft. escuchas Maar nu dat u hoort que ningún espíritu tiene derecho legal enkele geest para legale operar en recht este heeft mundo, om hier te werken, que el único que al único que Dios le dio autoridad, dat de enige aan wie al autoriteit único is que Dios le dio el gegeven legado de operar en este en mundo, legale recht om hier hagamos te al werken, hombre. is de mens. El hombre es el que tiene el derecho De mens is degene y la die het autoridad recht para heeft. operar en este De mundo. autoriteit om hier te Por werken eso a los gaan. demonios se le llaman Daarom worden demonen espíritus inmundos, kwade porque geesten no son de este mundo. boze geesten, want ze zijn niet Yo no estoy afkomstig van diciendo deze que wereld. ellos no operan en este En mundo. ik zeg niet dat ze niet hier te werk gaan, Lo que estoy diciendo, ellos no tienen derecho maar legal. wat ik zeg is dat ze Ellos geen legale operan sobre recht hebben. mentira. Ze Ellos gaan te operan werk sobre la falta de op conocimiento. de leugen del de hombre de Dios. onwetendheid. Ellos operan Zij gaan te cuando werk tú no sabes cuáles son tus derechos. wanneer u Cuando niet tú no weet tienes welke el uw rechten conocimiento. zijn. Wanneer u de Cuando kennis tú no niet tienes hebt. la fe Wanneer u het para geloof ante niet toda hebt. resistencia del diablo Om wanneer pararte y decirle: tú no te tienes staan en te ningún zeggen, derecho. u heeft geen En el enkel nombre de recht. Jesús, In Jezus' yo te naam. reprendo, te ato. Ik drijf je Y como uit. dice el libro Ik de bind je Judas, vast. te envío a prisiones eternas En ik stuur je para naar que nunca eeuwige salgas de allí. gevangenschappen, Cuando zodat je usted dan nooit sienta una verlaat. opresión en las tinieblas, cuando usted Wanneer u sienta una oppressie voelt. visitación espiritual Of een maligna, geestelijke cuando usted manifestatie. entre a alguna casa donde Of perciba wanneer u naar een que huis algo gaat no anda bien en el en u espíritu, voelt dat er iets usted niet tiene klopt, toda la autoridad, dan heeft u alle porque a recht. usted fue a quien Dios le dio la autoridad, Omdat God el derecho legal de het operar recht en heeft este gegeven mundo. om hier Y te en el werken nombre de gaan. Jesús, En in nombre que Jezus' es naam, sobre todo nombre, naam boven en el alle nombre de namen. Jesús, In de en donde naam van fueron Jezus. despojados los principados y potestades, Waar de donde machten fueron vernietigd avergonzados y despojados, desnudados geschaamd werden. públicamente. Publiekelijk Y los gezien. exhibió triunfando sobre ellos En hij is op mediante la blootgesteld. muerte en la cruz del Calvario, Door de dood van pero Jezus sobre aan todo het kruis. mediante la resurrección de entre los Maar muertos, boven al para de manifestar que Él tiene poder y gloria doden. en el mundo espiritual Om te laten y en el zien dat mundo hij kracht físico. heeft. Toda autoridad me ha geestelijke sido dada en wereld. en el mundo espiritual, en el cielo y en la tierra. Alle autoriteit is mij gegeven in de hemel en op aarde. Aleluya. Halleluja. Hagamos al hombre a nuestra imagen y semejanza y Laten we señoré. mens maken naar ons eigen beeld. En laten Usted we tiene la regeren. autoridad. U hebt de autoriteit. Usted tiene el derecho. U hebt het recht. Toda potestad me ha sido dada Elke macht is mij gegeven. en el cielo In de hemel y en la en tierra. op aarde. Por lo En tanto, daarom, id, ga, id. ga. Hello, iglesia. Hallo gemeente. Espero que nunca más Ik hoop sienta usted miedo dat u nooit meer angstig wordt. a la oscuridad. Angstig voor het donker. Nunca más sienta usted miedo Of angstig cuando percibe algo espiritual wanneer u iets incorrecto. geestelijks incorrect voelt. Porque déjeme decirle, Want laat me u vertellen. antes de yo venir a Cristo, Voordat ik naar Christus kwam. perdonen que le diga esto, En het spijt me dat ik dit met u deel. pero ni bañarme podía yo con la puerta cerrada. Maar ik kon niet eens douchen met mijn deur op slot. El más cobarde de todos los cobardes. Ik was heel angstig. Y después de algunas experiencias, En na enkele ervaringen. cuando yo andaba buscando la llenura del Espíritu Santo, Toen ik op zoek was naar de vervulling van se de iban Heilige todo el mundo Geest, para su casa y yo le pedía a la pastora las llaves. ging iedereen naar huis en ik Y vroeg yo me de quedaba sleutel en orando de solo en la voorganger. iglesia. En ik bleef alleen in de kerk Señor, om te lléname de bidden. tu espíritu. Ik zei, Heer, vul mij met uw Y geest. después de algunas batallas, En na enkele strijden no les dat ik heb puedo decir gevoerd, que todas las gané. ik kan niet zeggen dat ik ze allemaal heb gewonnen. Que a veces oraba con un ojo cerrado y el otro abierto. Want soms bad ik met een oog open en de andere dicht. Que alguna vez me paré de ahí y dije, yo siento del Señor como que debo de irme a mi casa.
Soms stond ik op en ik zei, oh, ik voel dat de Heer zegt dat ik naar huis moet. Y recuerdo algunas experiencias que no se las puedo contar ahora. En andere ervaringen dat ik nu niet kan delen. Pero cuando llegó el conocimiento, Maar toen de kennis kwam, cuando llegó la revelación, toen de openbaring kwam, revolucionó mi vida. Revolucioneerde Cuando llegó mijn el leven. conocimiento de la verdad de la palabra de Dios, van het kennis van het woord van entendí God, begreep ik que aunque nosotros no tenemos poder en nosotros mismos, dat ook al hebben wij porque geen el macht poder in no es onszelf, nuestro, want de macht is el niet van poder ons. es de Dios, De macht is y van la God. gloria, En de glorie, y la sabiduría, en de wijsheid, y el reino por en het los siglos de los koninkrijk siglos. door de eeuwen heen. Pero nuestra es la autoridad. Maar aan ons is de autoriteit Nuestra es la gegeven. autoridad. Aan ons is Y la het autoridad gegeven es el derecho En de autoriteit legal legale a hacer recht uso om gebruik del te poder de maken Dios. van de macht van God. En mi nombre, dijo Jesús. In mijn naam, He zei aquí yo Jezus. doy mi nombre. In mijn Porque en naam. mi nombre Want in echarán mijn naam fuera demonios. zullen jullie En mi demonen nombre uitdrijven. pondrán las manos sobre los In enfermos y mijn naam sanarán. zullen jullie de zieken En mi genezen. nombre. In mijn naam. En mi nombre. In mijn naam. En mi nombre. Mijn naam. El Señor Jesucristo dijo en el capítulo 16 del libro de Juan: De Heere Jezus zei in hoofdstuk hasta 6 ahora van nada Johannes, habéis pedido en mi tot nu nombre, toe heeft u niks gevraagd in pero mijn naam. llegará el día, Maar de dag zal komen. llegará la hora De dag en de tijd donde zal komen. todo lo que pidáis al Padre Waarin alles wat u de en Vader mi vraagt, nombre, in mijn naam, yo lo voy a hacer. ik het zal verrichten. Y es más, le digo algo: En ik zeg u nog één ding. no solo las cosas que yo he hecho, Niet alleen de dingen dat ik heb gedaan. sino mayores que las que Maar yo he hecho. grotere Vosotros dingen dan ik heb haréis gedaan. en mi Zullen nombre. jullie in mijn naam doen. No hay enfermedad, Er is geen ziekte. no hay opresión Er mental, is geen mentale no hay opressie. temor. Er is geen angst. Fueron vencidos. Ze zijn allemaal overwonnen. Y yo lo creo, vamos, aunque En no ik sé si tú geloof estás het. temblando, Ik weet niet of je Pero angstig empieza a bent of declararlo. bedreven bent, maar porque en tu verklaar het. boca está la palabra de fe que predicamos. Want in uw mond Vamos, decláralo con is tu het woord boca. van geloof waar wij Dilo en over el nombre de prediken. Jesús. Zeg het in Tengo Jezus' naam. autoridad Heb ik para hollar autoriteit serpientes y escorpiones. Slangen en schorpioenen Tengo autoridad uit te drijven. contra toda fuerza del Ik heb mal. autoriteit Y tegen de nada. kracht. Y nada En niks os dañará. zal jullie kwaad doen. Déjeme terminar con esto. Sta me toe om met het volgende te eindigen. Jesús recibió poder y autoridad. Jezus kreeg autoriteit en macht. Su nombre fue revestido de un nombre que es sobre todo nombre, de una gloria, de una unción, de una autoridad y Zijn un poder. naam kreeg een glorie, een kracht. Hasta ahora nada habéis pedido en mi nombre, Tot nu toe heeft u niks in mijn naam gevraagd. pero en aquel día Maar op die dag, llegará el día. de dag zal komen. ¿Cuándo? Wanneer? En el libro de Filipenses encontramos cuando el nombre de Cristo fue transformado, revolucionado, In Filippenzen cambiado. kunnen wij zien wanneer die naam veranderd werd. Haya pues en vosotros el mismo sentir que hubo en Cristo, Dat in jullie hetzelfde gevoel komt el dat cual in no Christus was. escatimó el ser igual a Dios como cosa que aferrarse, Hij hechtte geen waarde aan dat hij net als God sino was. que se humilló Maar hij hasta stelde lo zich sumo, nederig op haciéndose obediente en werd gehoorzaam. y estando en la condición de hombre, En terwijl hij mens was, se humilló, stelde hij zich haciéndose nederig op. obediente Hij werd hasta la gehoorzaam muerte y muerte de cruz. tot de dood en de Por dood van lo het kruis. cual En daarom Dios lo exaltó heeft God hem verhoogd y le dio un en nombre heeft hem een naam que es gegeven sobre todo nombre, boven alle namen para is, que en su nombre zodat in zijn naam se doble toda rodilla elke knie de los que están en el buigt cielo voor hem y los de que están en la hemelen, tierra op aarde y debajo de la tierra. zelfs onder de aarde. Ese día Die dag
provisto por la muerte, la resurrección door de dood en y opstanding la ascensión de Cristo, sentándose a la diestra del Padre en hij die ging zitten aan de rechterkant van y de tomando Vader poder, dominio y autoridad en nam autoriteit en sobre kracht todo principado. over elke macht. El Señor dijo: Zei de Heer, a ustedes les conviene que yo me vaya, voor jullie is het goed dat ik wegga. porque ahora no solamente estaría Cristo, Maar nu zou niet alleen Christus zijn, sino que el Señor Jesús delegó: maar de Heere Jezus toda autoridad me ha sido dada. gaf de autoriteit. Hij zegt alle Pero autoriteit. ¿cómo lo va a hacer ahora, Señor? Maar hoe zal hij het nu doen? Necesitas un cuerpo. U heeft een lichaam nodig. Necesitas a un cuerpo para hacer legal U heeft een lichaam nodig om het legaal te la doen. operación en este mundo. No salgan de Jerusalén Ga niet van Jeruzalem weg. hasta que sean llenos del Espíritu Santo. Tot jullie niet gevuld raken met de Heilige Geest. Dios ha prometido: God heeft beloofd, en los postreros días in de komende dagen, derramaré. ik zal Sería un derramamiento, mijn geest laten no sería un chubasco, no sería una llovizna, Het zal niet zomaar no sería una lluvia regentjes zijn, pequeña. Ríos, maar water habrá un in derramamiento del Espíritu Santo sobre toda carne, boven alle mensen, sobre los jóvenes, sobre de los jongeren, ancianos. de ouderen. Derramaré de mi espíritu Zal van mijn Heilige Geest sobre laten toda neer carne. over elk mens. Dios, God, en la persona de Cristo, die Christus was, decidió irse besloot weer heen te gaan. para convertirte a ti Om u en la continuación het gevolg te maken. física visible en este mundo Vervolging van Jezus del ministerio terrenal de Jesucristo. en zijn bediening hier op aarde. Usted es U bent la het continuación vervolg del ministerio que Jesucristo comenzó hace van de 2000 bediening años die Jezus begon 2000 jaar terug. con el derramamiento del Espíritu Santo. Met de overgieting van de Heilige Geest Dios se ha hecho legal is God para irrumpir en este legaal mundo geworden om hier te komen sin werken. violar su palabra, Zonder zijn woord porque te solamente un overtreden. cuerpo con espíritu. Want alleen een lichaam. Ahora Dios habita en ti. Nu woont God in u. Ahora tú has hecho legal. En heeft u het Ahora Dios está operando legaal gemaakt. desde el mundo espiritual En is God en el mundo físico vanuit de geestelijke de wereld, manera op de legal fysieke a wereld. través de cada uno de Door ustedes. middel van u. Tú eres la continuación. U bent het vervolg. Tú eres la operación legal U de bent het Dios. vervolg van Tú God. eres la manifestación del Dios invisible en este mundo visible. Hier op Que el aarde. diablo no te haga creer otra cosa. En dat de duivel je Que no iets anders pienses tú vertelt. que viniste a este mundo a bailar bachata. Denk niet dat u maar bent gekomen Que om viniste a este zomaar- mundo a bailar en fiestas. of om te komen feesten. Cuando Dios tiene algo glorioso para Wanneer ti. God iets glorieus voor u heeft. Cosas mayores que las que yo he hecho, dijo. Grotere dingen Vosotros zullen u haréis hebben gedaan. en mi nombre. mijn naam. En mi nombre. mijn naam.